our boss lady our jaja ali ku America ama dalitsa anthuwa amagawa ndalama right amathandiza anthuwa ajaja ineyo ndimapatsana ulemu mwamva and ineyo mutabwera kumene pa social media pano right like ndinkasilira kwambiri and ineyo ndimafuna ntadzakhala not kudzakhala koma ndimafuna ntadzakhala ndi zinthu zomwe inuyo muli nazo ndino ndalama ine ndimasilira kusilira kwa ineyo pa inu usati kuti tu ineyo ndoti I'm jealous no ndimasilira as part of something that will encourage me to work hard to have what you have and ineyo ndimapanga respect myself ndipo ineyo I don't let anyone to disrespect me and I don't even accept my offers o mama bwera ndima disrespect I don't kama offers ondandalama chakuti koma kangobwera ndi ngauti ineyo I should feel useless kapena ineyo I shouldn't feel important ndimawapanga reject just like the way I rejected you mine mutabwera kumalayo kuno and ineyo ine sinapembe kuna mbala yanu kwa munthu ajaja ineyo you are the one who asked uyu manager wanu uja nyamata wina uja napa nambala yanga and munabwera kumalayo kuno munena zokuti munabwera kumalayo kuno ineyo nali kuchimira mapanga like malemba zinthu zanga zina zake nandira kho kwa manager anu hello Tamia nthawi yakuti ukonzeke lunch ndi chacha ineyo nnakana kukana kuchosa kunali mwano yayi komeneyo sindipanga accept chinthu chobwera ndi disrespect chifukwa munthu sungangoyimbira munthu ina wake kuti hello umuzi wakuti abwere chanchana as if kuti ineyo I don't have things to do as if ineyo I'm not important nde ineyo even though pa social media pano ndimafuna anthu azindionera momwe ineyo ndimafunira it doesn't mean kuti ineyo life yanga ndekuti I am like that on social media no I'm not like that okay so ajaja no nthawi yake munandimbira phone mudandaula kwambiri munkadandaula nkhani yake za Alice Alice chanchana ndinawuza zokuti it's okay za Alice tazisiyeni social media ndi choncho once you're on social media ndi choncho pa social media pamakhala osiyana nde iweyo kungokhala pa social media kuti iweyo you wanna be well known you wanna be famous umakhala munthu otchuka kwa anthu osiyana kwa anthu sokaganizidwa kosiyana komano it looks like kuti no you manipulate anthu you influence anthu by giving them things that will make them love you more. That's what we call you are buying. You are getting fake love from people. Cause status ya inu ajaja. Momwe niyo mulili status ya inu ndi makhaidwe ano pa social media pano. Sizi machana ta. Ineyo ontakazo ndabanga acti za salvage janchani ndabanga janchani. Anthu no sosali kuti anthu abanga adabwe yayi. Sangadabwe chifoti behavior yanga ya pa social media ndi momwe anthu ndimafuna azindionera zimamachana. Koma inuyo anthu ena afe timakuona ninga kuti inuyo come on you are rich you have money. Koma noti zinthu tinati pa social media pano it doesn't match how you are. It doesn't match the charger in you. It doesn't. So muntu wakazo kuti you are trying to buy if you are trying to muntu wakazo kuti you are thirsty for positivity kuti you just want zinthu za positive kama comment ya positive you can do anything kana you become bitter. You can even use money to manipulate anthu kuti azingo comment zawe zabwino muntu wangu comment zinake zoyipa umabalika because you don't expect that. Then in life ajaja you need to expect my negativity my positivity. Then ndifuna nene munandimbira takamba za Alice kuti Alice amapanga izindizi nkhani jaso ndabukaso kuti kaya uri kudina eya zinatere kuti ndeneyo ndinkalongosola momwe so Alice analongosolera
ninkalongosolera so momweso anzanu awa Esther so anagamba zoti ife ku dina kunabwera anthu yanchana anthu anamva zoti ndikuti dina yanchana inachitika zinatha. Ndiyeno ma videos anga omwe napanga kazali sizi ndizi munatuma anthu ena ayi kuti ineyo ndichotse ma video acha yari mukana ndaula kuti Yeremiya ndi daughter wanga chanchani ndisina chotse. Ndi apa achacha ndifuna no video iyi omwe ndapangayi muitenge mwaonetse aloya anu sinangano anzanu wajana they failed kuti ineyo ndipangire move video ayino komeneyo video yomwe napanga ya inuyo I was explaining what happened. Kena kwano naforokoza zoti za dina zinachitika za dina yanchana ngakunamizira naforokoza ndi ajaja inuyo I just feel like kuti inuyo msazanipanga so text don't ever call me chifukwa chokuti inuyo you wanna be close to me kuti ineyo ndizikubakira ndika social media paja ndizikutanani chanchani ndi ineyo sindibakira nini malongosola zinthu mwadongosolo mwamve ndi mwauza aloya anu unena zokuti ma video mwenda napanga za inu Alice chanchani sindichotsa mwamve ngati kufa ndi umphawi ndi umphawi wangawo komeno I know unena zokuti years ago, some months ago, I wasn't like this. Things are working in my life. Not just because you think, I'm very poor, I'm broke. Where one day you are rich, you can do whatever it takes. You should not know I said, age younger, age yako, it's different. There you have more power. You can use your money on me, whatever. I don't have that power to do that. You're even old enough to be my mom. Ndiye no. Usazanibeso fuka mudzako ya udzabo ya umai kunoku yancha. Ndiponsa zabe zote Yeremiya ja cause I know you wanna use me unenzi bagira bano ya. Tinkamba zote mukalipira anthu kuti adzione na boss de na yancha. Zimeyo ndizimeyo. Ndiye apo ndifwa video iyi ndiyo maliza. Amve? Za iniyo ndi neyo tikambirana. Koma onosala kuti kamba yanu ndi ine ya. Tikambana kwa maloya anu kwa mauza loya zono sitamia just apanga remove video ndipo sindupanga ndipo sindikuchotsa ndipo lo video isi ndichotsa yeah zazize nzena se